Yosua bab 12. Inilah raja-raja negeri yang dikalahkan oleh orang Israel, yang negeri mereka diduduki orang Israel di seberang sungai Yordan ke arah matahari terbit, dari sungai Arnon sampai ke gunung Hermon, dan seluruh Araba ke sebelah timur. Sihon, raja Bani Amore yang tinggal di Hesbon. Dia memerintah wilayah dari Aroer, di tepi lembah Arnon, baik wilayah di tengah lembah itu, maupun setengah wilayah Gilead, sampai ke sungai Yabok, sempadan daerah Bani Amon. Dan juga wilayah Araba, sampai ke danau Kineret, di arah timur hingga ke laut Araba, yaitu Laut Mati, ke arah Bet Yesimot, lalu terus ke sebelah selatan, sampai di kaki lereng gunung Pisga. Raja seterusnya ialah Og, raja Basan, seorang daripada Saki-Baki orang Refaim, yang tinggal di Astarot dan di Edrei. Dia memerintah gunung Hermon, Salka, seluruh Basan sampai ke sempadan daerah Bani Gesur dan Bani Maakah, juga setengah daripada wilayah Gilead sampai ke sempadan daerah Sihon, raja Hesbon. Mereka ditewaskan oleh Musa, hamba Tuhan itu, dan orang Israel. Lalu Musa, hamba Tuhan itu, memberikan daerah itu kepada suku Ruben, suku Gad, dan separuh suku Manasye untuk menjadi milik mereka. Inilah raja-raja negeri yang dikalahkan oleh Yosua dan orang Israel di sebelah barat sungai Yordan, yaitu dari Baal-Gad di lembah Lebanon sampai ke gunung Halak yang menanjak ke Seir. Yosua memberikan negeri itu kepada suku-suku Israel menjadi milik mereka menurut pembahagian mereka, baik di pergunungan, di dataran rendah, di Araba, di lereng-lereng gunung, di gurun, maupun di tanah Negeb, yaitu negeri Bani Het, Bani Amori, Bani Kanaan, Bani Feris, Bani Hewi, dan Bani Yebus. Raja Yeriko, satu raja Ai, di sebelah Betel, satu. Raja Yerusalem, satu raja Hebron, satu. Raja Yarmut, satu raja Lakis, satu. Raja Eglon, satu raja Gezer, satu. Raja Debir, satu raja Geder, satu. Raja Horma, satu raja Arad, satu. Raja Libna, satu raja Adulam, satu. Raja Makeda, satu raja Betel El, satu. Raja Tapua, satu raja Hefer, satu. Raja Afek, satu raja Lasaron, satu. Raja Madon, satu raja Hazor, satu. Raja Simron Meron, satu raja Aksaf, satu. Raja Ta'anak, satu raja Megido, satu. Raja Kedesh, satu raja Yokneam di Karmel, satu. Raja Dor di dataran tinggi Dor, satu raja Goyem di Gilgal, satu. Raja Tirza, satu. Jumlah raja itu 31 orang semuanya. Yosua bab 13. Ketika Yosua sudah tua dan telah lanjut usianya, Tuhan berfirman kepadanya, "Usia engkau sudah begitu lanjut, padahal masih ada banyak lagi negeri yang belum ditawan. Inilah negeri yang belum ditawan: seluruh wilayah orang Filistin dan seluruh negeri Bani Gesur, mulai sungai Sikor di sebelah timur Mesir sampai ke sempadan Ekron di sebelah utara. Semua itu termasuk negeri Bani Kanaan yang dimiliki oleh 5 orang raja orang Filistin, yaitu di Gaza, Asdod, Askelon, Gad, dan Ekron, serta negeri Bani Awi di sebelah selatan, seluruh negeri Bani Kanaan dan Meara, milik orang Sidon, sampai ke Afek, ke sempadan daerah Bani Amori, negeri orang Gebal, dan seluruh Lebanon di arah matahari terbit, dari Baal Gad di kaki gunung Hermon sampai ke jalan masuk Hamat, serta seluruh penduduk pergunungan dari Lebanon sampai ke Misrefot Maim, yaitu semua orang Sidon. Aku sendirilah yang akan mengusir mereka dari hadapan orang Israel. Hanya bahagi-bahagikanlah negeri itu dahulu
sebagai harta pusaka orang Israel, seperti yang kuperintahkan kepadamu. Sekarang, bahagi-bahagikanlah negeri ini sebagai harta pusaka bagi 9 suku dan separuh suku Manasye itu. Separuh suku Manasye yang lagi satu, serta suku Ruben dan suku Gad telah menerima harta pusaka yang diberikan Musa kepada mereka di sebelah timur sungai Yordan, sebagaimana ditentukan bagi mereka oleh Musa, hamba Tuhan itu. Wilayah mereka itu dari Aroer di tepi lembah Arnon, baik kota di tengah lembah itu, maupun seluruh dataran tinggi Medeba sampai ke Dibon. Semua kota Sihon, raja Bani Amore, yang bertakhta di Hesbon, sampai ke sempadan daerah Bani Amon, Gilead serta daerah Bani Gesur dan Bani Maka, seluruh gunung Hermon dan seluruh Basan sampai ke Salka, serta seluruh kerajaan Og di Basan yang bertakhta di Astarot dan di Edrei. Dialah antara saki-baki Bani Refaim yang telah dikalahkan dan diusir oleh Musa. Tetapi orang Israel tidak mengusir Bani Gesur dan Bani Maka, sehingga Bani Gesur dan Bani Maka masih tinggal antara orang Israel sampai hari ini. Hanya Musa tidak memberikan harta pusaka kepada suku Lewi, kerana harta pusaka mereka ialah segala korban bakaran sebagai persembahan kepada Tuhan Allah Israel, seperti yang difirmankannya kepada mereka. Kepada suku Bani Ruben, Musa telah memberikan bahagian menurut kaum-kaum mereka. Wilayah milik mereka bermula dari Aroer di tepi lembah Arnon dan kota yang di tengah-tengah lembah itu, serta seluruh dataran tinggi dekat Medeba. Hesbon dan semua kotanya di dataran tinggi, yaitu Dibon, Bamot Baal, Bet Baal Meon, Yahas, Kedemot, Mefaat, Kiryataim, Sibma, Zeret Hasahar di atas gunung di lembah itu, Bet Peor, lereng-lereng gunung Pisgah, Bet Yesimot, semua kota di dataran dan seluruh kerajaan Sihon, raja Bani Amore, yang bertakhta di Hesbon. Dia dikalahkan oleh Musa, sekaligus dengan para pemimpin Midian, yaitu Ewi, Rekem, Zur, Hur, dan Reba, para raja bawahan Sihon yang tinggal di negeri itu. Bileam anak Beor, penenung, juga dibunuh oleh orang Israel dengan mata pedang, bersama-sama semua orang lain yang ditumpaskan mereka. Jadi, sempadan daerah Bani Ruben ialah sungai Yordan. Itulah harta pusaka Bani Ruben menurut kaum-kaum mereka dengan kota-kota dan desa-desa mereka. Kepada suku Gad, yaitu Bani Gad, Musa memberikan bahagian mereka menurut kaum-kaum mereka. Wilayah milik mereka ialah Yaizer dan semua kota di Gilead, serta setengah negeri Bani Amon sampai ke Aroer di sebelah timur Raba. Lalu dari Hesbon sampai ke Ramat Mispa dan Petonim, dari Mahanaim sampai ke daerah Debir. Daerah di lembah meliputi Bet Haram, Bet Nimra, Sukot, dan Zafon, saki-baki kerajaan Sihon, raja Hesbon, serta sungai Yordan dan daerah tepinya, sampai ke hujung danau Kineret di sebelah timur sungai Yordan. Itulah harta pusaka Bani Gad menurut kaum-kaum mereka, dengan kota-kota dan desa-desa mereka. Musa juga memberikan bahagian kepada separa suku Manasye, yaitu setengah suku Bani Manasye menurut kaum-kaum mereka. Wilayah milik mereka bermula dari Mahanaim, seluruh Basan, yaitu seluruh kerajaan Og, raja Basan, dan semua kota Yair di Basan, 60 kota banyaknya. Setengah wilayah Gilead bersama Astarot dan Edrei, kota-kota kerajaan Og di Basan, menjadi bahagian Bani Makir, anak Manasye, yaitu separuh daripada Bani Makir menurut kaum-kaum mereka. Itulah pembahagian daerah-daerah harta pusaka oleh Musa di dataran Moab, yaitu di seberang sungai Yordan, di sebelah timur Yeriko. Tetapi kepada suku Lewi,
Musa tidak memberikan harta pusaka. Harta pusaka mereka ialah Tuhan, Allah Israel, seperti yang difirmankannya kepada mereka. Yosua bab 14. Inilah harta pusaka yang diterima oleh orang Israel di tanah Kanaan. Harta pusaka itu dibahagikan kepada mereka oleh Imam Eleazar, Yosua anak Nun, dan ketua kaum keluarga suku-suku orang Israel. Pembahagian harta pusaka itu dibuat dengan mencabut undi, seperti yang diperintahkan Tuhan dengan perantaraan Musa mengenai 9,5 suku itu. 2,5 suku lainnya telah diberi harta pusaka oleh Musa di seberang sungai Yordan. Hanya kepada suku Lewi dia tidak memberikan harta pusaka di tengah-tengah mereka. Bani Yusuf terdiri daripada 2 suku, yaitu Manasye dan Efraim, sehingga tidak ada bahagian yang diberikan kepada suku Lewi di negeri itu, kecuali kota-kota untuk dihuni beserta padang-padang ragut untuk ternakan dan kawanan hewan mereka. Seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa, demikianlah dilakukan orang Israel. Mereka pun membahagi-bahagi negeri itu. Bani Yehuda datang menghadap Yosua di Gilgal. Pada waktu itu, Kaleb anak Yefune, orang Kenas itu, berkata kepadanya, "Engkau tahu firman yang disampaikan Tuhan kepada Musa, hamba Allah itu, mengenai aku dan mengenai engkau di Kadesh Barnea. Aku berumur 40 tahun ketika Musa, hamba Tuhan itu, mengutus aku dari Kadesh Barnea untuk mengintip negeri ini, dan aku kembali kepadanya membawa laporan yang selaras dengan hati nuraniku. Saudara-saudaraku yang pergi bersama-samaku membuat hati bangsa ini tawar, tetapi aku tetap mengikut Tuhan, Allahku, dengan sepenuh hati. Pada hari itu, Musa berjanji dengan bersumpah, katanya, sesungguhnya negeri yang diinjak kakimu itu akan menjadi harta pusakamu dan anak-anakmu untuk selama-lamanya, karena engkau telah mengikuti Tuhan, Allahku, dengan sepenuh hati. Sekarang lihatlah, Tuhan telah memelihara hidupku, seperti yang difirmankannya. Kini sudah 45 tahun lamanya sejak Tuhan menyampaikan firman itu kepada Musa, sementara orang Israel mengembara di gurun. Sekarang, inilah aku. Hari ini usiaku sudah 85 tahun, dan hari ini aku masih sama kuat seperti ketika Musa mengutus aku. Kekuatanku sekarang masih seperti kekuatanku pada saat itu, baik untuk berperang maupun untuk kegiatan lainnya. Oleh sebab itu, berikanlah kepadaku gunung ini yang dijanjikan Tuhan pada saat itu. Engkau sendiri mendengar pada saat itu bahwa orang Enak ada di sana dengan kota-kota mereka yang besar dan berkubu. Mudah-mudahan Tuhan menyertai aku, sehingga aku dapat mengusir mereka seperti yang difirmankan Tuhan." Kemudian Yosua memohonkan berkat baginya dan memberikan Hebron kepada Kaleb anak Yefune sebagai harta pusaka. Itulah sebabnya Hebron menjadi harta pusaka Kaleb anak Yefune, orang Kenas itu, sampai hari ini, kerana dia telah mengikuti Tuhan, Allah Israel, dengan sepenuh hati. Nama Hebron sebelumnya ialah Kiryat Arba. Arba, orang yang terbesar antara orang Enak. Maka amanlah negeri itu daripada peperangan. Yosua bab 15. Kawasan tanah yang didapati menerusi cabutan undi oleh Bani Yehuda menurut kaum mereka ialah wilayah sampai ke sempadan Edom, ke Gurun Zin di sebelah selatan bahagian terhujung di Negeb. Batas selatan mereka adalah dari hujung Laut Mati, dari teluk yang menghadap ke selatan, keluar ke sebelah selatan tanjakan Akrabim, terus ke Zin, kemudian naik ke sebelah selatan Kadesh Barnea, dan terus ke Hezron. Dari situ sempadan naik ke Adar, dan membelok ke Karka, hingga ke Azmon, keluar di Wadi Mesir, lalu berakhir di laut. Itulah sempadan daerahmu di sebelah selatan.
Sempadan timur ialah Laut Mati sampai ke muara Sungai Yordan. Persempadanan sebelah utara bermula dari teluk laut itu di muara Sungai Yordan, naik ke Bet Hogla, terus ke sebelah utara Bet Araba, lalu naik lagi ke Batu Bohan, anak Ruben. Kemudian sempadan itu naik dari lembah Akor ke Debir, terus ke sebelah utara menghala ke Gilgal, berhadapan dengan tanjakan Adumim di sebelah selatan lembah, dan dari situ berlanjutan ke mata air En Semes, lalu berakhir di En Rogel. Selanjutnya, sempadan itu naik ke lembah Ben Hinnom, ke sebelah selatan lereng gunung Bani Yebus, yaitu Yerusalem, lalu naik ke puncak gunung yang berhadapan dengan lembah Hinnom di sebelah barat, di hujung utara lembah Refaim. Kemudian dari puncak gunung sempadan berliku ke mata air Neftoa dan keluar ke kota-kota di gunung Efron, lalu membelok lagi ke Baala, yaitu Kiryat Yearim. Selanjutnya sempadan membelok dari Baala ke sebelah barat, ke gunung Seir, terus ke lereng utara gunung Yearim, yaitu Kesalon, lalu turun ke Bet Semes, dan terus ke Timna, lalu keluar ke lereng Ekron, di sebelah utara, membelok ke Sikron, terus ke gunung Baala, lalu keluar di Yapniel, dan berakhir di laut. Sempadan barat ialah laut besar dan tepiannya. Itulah sempadan di sekeliling Bani Yehuda, menurut kaum-kaum mereka. Kepada Kaleb anak Yefune, Yosua memberikan satu bahagian di tengah-tengah Bani Yehuda, selaras dengan firman Tuhan kepadanya. Bahagian itu ialah Kiryat Arba. Arba ialah bapa Enak, yaitu Hebron. Kaleb mengusir dari sana ketiga-tiga orang anak Enak, yaitu Sesai, Ahiman, dan Talmai. Itulah keturunan Enak. Dari sana dia marah melawan penduduk Debir. Nama Debir sebelumnya ialah Kiryat Sefer. Berkatalah Kaleb, "Sesiapa yang menumpaskan dan menawan Kiryat Sefer, kepadanya akan kuberikan anak perempuanku, Aksa, sebagai istrinya." Lalu Otniel anak Kenas, adik Kaleb, menawan kota itu. Maka Kaleb memberikan anak perempuannya, Aksa, kepada Otniel untuk menjadi istrinya. Pada waktu perempuan itu datang kepada Otniel, dia memujuk suaminya untuk meminta sepetak ladang daripada ayahnya. Ketika perempuan itu turun dari keldainya, Kaleb bertanya kepadanya, "Apakah yang kau inginkan?" Jawabnya, "Berilah aku berkat. Ayah telah menempatkan aku di tanah Negeb. Oleh itu, berilah aku juga beberapa mata air." Maka Kaleb pun memberinya mata-mata air di sebelah hulu dan hilir. Inilah harta pusaka suku Bani Yehuda menurut kaum-kaum mereka. Kota-kota suku Bani Yehuda yang paling hujung, yang menghala ke sempadan Edom di tanah Negeb: Kabziel, Eder, Yagur, Kina, Dimona, Adada, Kedesh, Hazor, Yitnan, Zif, Telem, Bealot, Hazor Hadata, Kiryat Hezron, yaitu Hazor, Amam, Sema, Molada, Hazargada, Hesmon, Bet Pelet, Hazar Sual, Bersheba, Bizotia, Baala, Iim, Ezem, Eltolat, Kesil, Horma, Ziklag, Madmana, Sansana, Lebaot, Silhim, Ain, Rimon. Semuanya 29 buah kota dengan desa-desanya. Di dataran rendah, Esitaol, Zora, Asna, Zanoa, En-Ganim, Tapua, Enam, Yarmut, Adulam, Sokho, Azeka, Saaraim, Aditaim, Gedera, Gederotaim, 14 buah kota dengan desa-desanya. Zenan, Hadasha, Migdal-Gad, Dilian, Mispa, Yoktiel, Lakis, Boskat, Eglon, Kabon, Lahmas, Kitlis, Gederot, Bet-Dagon, Naama, dan Makeda, 16 buah kota dengan desa-desanya. Libna, Eter, Asan, Yifta, Asna, Nezib, Kehila, Akzib, dan Maresa.
9 buah kota dengan desa-desanya. Ekron dengan bandar-bandar dan desa-desanya. Dari Ekron ke arah barat sampai ke laut, semua yang terletak di sisi Asdod dengan desa-desanya. Asdod dengan bandar-bandar dan desa-desanya. Gaza dengan bandar-bandar dan desa-desanya sampai ke Wadi Mesir dan Laut Besar serta tepiannya. Di pergunungan, Samir, Yatir, Sokho, Dana, Kiryat Sana, yaitu Debir, Anab, Estemo, Anim, Goshen, Holon, Gilo, 11 buah kota dengan desa-desanya. Arab, Duma, Esan, Yanum, Bet Tapua, Afeka, Humta, Kiryat Arba, yaitu Hebron, Zior, 9 buah kota dengan desa-desanya. Maon, Karmel, Zif, Yuta, Yizriel, Yokdeam, Zanoa, Kain, Gibea, Timna, 10 buah kota dengan desa-desanya. Halhul, Betzur, Gedor, Ma'arat, Bet-Anot, Eltekon, 6 buah kota dengan desa-desanya. Kiryat Baal, yaitu Kiryat Yerim dan Raba, 2 buah kota dengan desa-desanya. Di gurun, Bet Araba, Midin, Sekhaka, Nipsan, Kota Garam, En-Gedi, 6 buah kota dengan desa-desanya. Meskipun demikian, Bani Yehuda tidak dapat mengusir Bani Yebus, penduduk Yerusalem itu. Jadi, orang Yebus tinggal bersama-sama Bani Yehuda di Yerusalem sampai hari ini.